Ada urang minta doaakan, yaitu atas nama siapa ini? Selamat Prihanto Yuli, mudahan kabul hajat sidin. Juga nang baulang tahun Fatimah. Nah, berapa tahun ini kan tahun? Juga ulang tahunnya Dialin Najwa yang kedua, mudahan menjadi anak yang solehah, berbakti kepada orang tua dan semuanya. Juga Analiati Rukmana binti Haji Ahmad Rusli dan Matasya Al-Makfira binti Maulid Danor, agar dimudahkan, dilancarkan juga bisa kabul hajat-hajatnya. Dan juga seluruh hajat-hajat barataan nang minta doakan samuaan, baik hajat dunia atau hajat akhirat, sabarataan, dan nang garing mudahan cepat sembuh, dan nang apa hajat pokoknya bibarakati Sayyidina Muhammad. Istiqamah binti Alia Syahbana ada jua, mudahan sehat jua. Wa ila hadratin Nabi, Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillah wa syukur, pada malam ini kita dikumpulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di tempat kita ini dalam acara rutin, yaitu pembacaan Maulid Nabi. Mudah-mudahan kita nang hadir ini mendapat barakah dan mendapat syafaat daripada junjungan kita Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Juga ini ada urang nang garing jua nah. Zulkifli bin Samsudin, mudahan sehat. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Yang ulun muliakan seluruh habaib dan syarifah yang berada di sini dan di mana pun berada, kemudian kepada guru-guru seberataan. Alhamdulillah, mudah-mudahan hajat kita kabul barataan dan mudah-mudahan kita termasuk orang-orang yang dicintai oleh Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi ampun maaf lahir batin, anu imbah datang tadi dari Banjar, jadi pina anu pina selesma ini kada ampih pina. Anu wahin wahin apa? Mungkin tanda handak kawin mungkin ini. Ada tandanya, ada. Jadi kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana kita selama hayat di kandung badan terus-terusan kita anu apa ngaran, selama hayat di kandung badan keterusan kita membesarkan, mengagungkan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Karena kita sudah berada di hati kita bahwasanya manusia agung, manusia agung, arti manusia yang luar biasa. Ini makhluk, arti makhluk itu kan ciptaan Tuhan yang paling luar biasa nih, makhluk Tuhan nih, yaitu junjungan kita Nabi Muhammad. Jadi di hati kita nih, itu tuh diandak di hati, ditulis tuh di hati, itu penting. Di hati kita ini penting diandaki. Napa diandaki? Maandak di hati itu nah, bahwasanya makhluk nang paling agung, artinya ciptaan Allah nang paling hebat, yaitu Nabi Muhammad. Itu diandak di hati dulu. Kalau sudah di hati ada ngaran orang-orang hebat itu, maka kita Otomatis, otomatis tuh. Karena yang kawa dilihat, ulahan Tuhan nang kawa dilihat itu nang kada tandingnya adalah wujud Nabi Muhammad. Kalau sudah kita di hati nang kaya itu, maka tidak akan bisa, tidak akan kita menyamakan Nabi Muhammad lawan nang lainnya. Quran 30 juz diturunakan lawan Nabi. Iya kalo? Jadi amun ditakuni orang kakanakan nah, guru menakuni sekolahan, Quran lawan siapa diturunkan Tuhan? Lawan Nabi. Nah, kada lawan utuh, kada lawan si A si B, tapi lawan, nah, berarti nama Nabi kita, lalu takuni siapa Nabi kita? Nabi kita Muhammad. Nah, dihapali pulang nang itu Nabi Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Abdi Manaf. Paling kada situ mau disambung bin Qusay bin Kilab bin Murrah bin Ka'ab bin Lu'ay bin Ghalib bin Fihir bin Malik bin Nadar bin Kinanah bin Khuzaimah bin Mudrikah bin Ilyas bin Mudar bin Nizar bin Ma'ad. 22 jumlahnya itu. Nah, mesti tahu ya, sekurangnya Abdul Manaf. Sama nang kaya anu jua, malaikat 10 wajib diketahui. Ini nang halusan kaya ini mesti tahu ya. Apa ya? 10 malaikat, Jibril, Mikail, Israfil, Azrail, Munkar, Nakir, Malik, Ridwan. Ya kah? Rakib, Atid, bebarang aja susunannya. Yang penting 10 biji, 10. Ya susunannya kada wajib, yang penting hafal tahunya itu lah. Mun ditakun orang, jar urang anu Jibril tuh iyalah malaikat, iya ai. Jar urang anu kalau Israfil pang, iya ai malaikat jua, tahu. Kada mesti susunannya, kada mesti. Kalau Tarsil pang, nah kada ada ngaran malaikat Tarsil. Nang 10 wajib. Jadi Jibril, Mikail, Israfil, Azrail, Rakib, Atid, Munkar, Nakir, Malik, Ridwan. Bujur ja kah susunannya tuh? Apa di anu Aqidatul Awam tuh bagus tuh, di situ ada. Hum Jibrilu, Mikailu, Israfilu, Izrailu, Munkar, Nakir. Banyak itu, hafali sorang aja kena. Nah, itu mesti tahu, nah, halus-halus tuh. Mesti tahu dulu. Imbah itu Quran pulang, berapa nang wajib? Nah, nang ketahui Taurat, Zabur, Injil, Furqan. Nah, kesemuaan itu, ya kah? Itu lah cuma terkumpul semuaan jak semalam di dalam Al-Qur'an. Nah, tahu dulu. Nabi pulang wajib jua diketahui. Mulai Nabi Adam nang wajib diketahui 25 nabi dan rasul. Adam, Idris, Nuh, Hud, Saleh, Ibrahim, sampai ke Nabi Muhammad. Musti tahu itu, amun ditakun urang, urang Ilyas tu nabi apa? Iya, Ilyas. Kalau jar urang Su'aib pang, iya nabi, tahu. Ibrahim pang, iya nabi. Mun tahu kaya itu lah. Basusun tu kada masalah. Biar kada basusun, biar kada hafal, yang penting tahu, ya kah? Kalau anu pang jar urang, anu si Sontoloyo jar apa, siapa ngarannya tu? Umpamanya anu Juman. Nabi kan lain jar urang. Nah, kada ada ngaran Nabi Juman, kada ada. Umpama, umpama lah ini, umpama, umpama. Ya kalo. Iya kalo. Musti tahu, musti tahu. Ini kisah Nabi, kisah ngaran Nabi. Supaya tahu. Ya kalo. Apalagi Udin. Maginnya kada Nabi Udin, kadada. Jadi aku lain Nabi. Jangan dipadahkan Nabi, gitu. Ngaramput banar. Nabi itu berapa? 20. Cuma di antara, nah, nang paling istimewa, nang paling hebat penghulu Nabi dan Rasul Sayyidina Muhammad. Nah, itu makanya Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam itu kan, kalau kita ini biasanya lah, kalau kita ini biasanya, kalaunya urang sudah kadada, guru ai, Urangnya kadada. Lalu ada pengganti ngarannya. Ya kalo. Umpamanya si A meninggal. Ada penggantinya. Kalau Nabi Muhammad ni talain pada lain. Memang Tuhan melainakan. Mun Allah Ta'ala laisa kamitslihi syai'un, madharnya pun nang kaya itu jua, kadada sasamaan jua. Mana buktinya? Balum lahir Nabi secara zahir nih. Makanya Allah Ta'ala ciptakan badahulu, "Inni ja'ilun fil ardi khalifah," Nabi Adam, Nabi Idris, Nuh, Hud, sampai ke Nabi Isa. Samuaan nabi-nabi itu, bahkan 124.000 nabi lah, 313 rasul, samuaan itu adalah nuwab, penggantinya Nabi Muhammad. Pada nabinya balum lahir, tapi beganti bedahulu, ganti samantara, kadada. Imbah Nabi lahir, maka nabi-nabi nang lain itu samuaan maumpati Nabi Muhammad. Kanapa hikmahnya Nabi Muhammad jadi badudi diturunakan? Kalau Nabi badahulu, badahulu diciptakan, maka tidak ada nabi-nabi nang lain itu. Kada kawa mengganti Nabi Muhammad, kada kawa. Kada kawa mengganti Nabi Muhammad pang, amun samuaan nang di awak Nabi Adam, Nabi Idris, Nabi Nuh, nabi nang lain tu adalah miliknya Sayyidina Muhammad. Makanya disuruh Tuhan, nabi-nabi nang lain, jar Tuhan, ikam hakun kah bajanji di alam roh nih? Ya ayyatuhal arwah, jar Nabi, jar Tuhan, nabi-nabi, ikam hakun kah bajanji? Kalau kena ikam kelahir, mun ikam manamui Muhammad, ikam tolong inya, ikam beiman dua inya, hakun kah? Inggih, yes, oke. Kan bahasa Inggris, yes, oke. Inggih, bajanji barataan itu. Bajanji barataan, bajanji lawan Nabi Muhammad. Adanya sembarangan, makanya Nabi Muhammad ini pian urangnya luar biasa. Nabi-nabi nang lain aja, Nabi Adam aja pernah kaget. Tahu kaget lah? Terkejut, terkejut dia. Pernah kaget, terkejut. Kenapa terkejut? Nabi Adam ini kan melihati langit dan bumi, dilihat sidin sekalinya di langit tuh ada tulisannya la ilaha illallah Muhammadur. Oh, hebatnya. Terkejut. Ai, siapa tuh ya Allah? Bahasa Banjar aja sidin, kada bahasa napa-napa. Karena Nabi Adam ini kan orang Banjar jua. Ujar Nabi Adam. Ada tulisan iki leh. Iku, iku tulisannya apa iku? La ilaha illallah Muhammadur Rasul. Tulisannya. Tulisannya. Batulisan itu. Lalu jar Nabi Adam, "Ya Rabb, man Muhammadur Rasulullah?" Siapa itu? Nang bengaran Muhammad tuh batatai lawan pian, bunyi kutai tuh begembar sida nama. Nah, begembar nama si, nama awak, anu, kita tuh nama sida tuh begembar, bekawal nih kita. Siapa itu? Hebatnya. Ih, Tuhan, anu damai kan tahulah. Itu kalau kada inya, laulahu ma khalaqtuka. Mun kada inya ikam kada kuulah. Ayo, bahkan laula Sayyidina Muhammad, laula Muhammad ma khalaqtu jannah wala naran wala syamsan wala qamaran wala kursiyan wala qalaman wala arsan wala alaman wala kitaan wala jalika semuaan. Kadada diulah Tuhan kalau kada sebab wujud Sayyidina Muhammad. Ayo, mun kita ni kada membanggaakan Nabi, kada membesarkan Nabi, apa nang diandalakan lawan kita? Kita baamal aja maumpati syariat Nabi. Bujur kada? Kalau sembahyang lima waktu, siapa nang diturut? Nabi Muhammad. Kita bacaan Fatihah, membaca Fatihah, Fatihah Nabi Muhammad. Mana ada Fatihah lain kita, kita ini menurut ampun Nabi. Nang dipakai di sembahyang tu ampun Nabi. Gerak-gerik sembahyang ampun Nabi. Samuaan ampun Rasulullah, kadanya kawa. Amun kita umpamanya kada membanggaakan Nabi, sedangkan kena umat Nabi Muhammad ini inya bisa selamat karena permintaan Nabi kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa? Nabi Muhammad nang paling dekat dengan Nabi Muhammad, dengan Allah Ta'ala. Kada gampangan. Amun di dunia ini kita kada heran-heran lawan Rasulullah, basalawat kada mau, apalagi menganggap enteng, menganggap biasa-biasa. Dunia aja dikejar, lawan Nabi kada. Padahal dunia ini diciptakan Tuhan lantaran Nabi Muhammad jua. Dunia ini adalah apa ngarannya itu? Dunia ini ujar Najib Gandir. Dunia betih, dunia betih, kucik-kucikku tahi, takucik lubang tahi. Mun kada tahu ampun dunia. Kita buliki lagi Nabi Adam, kisahnya ulun katuju buliki Nabi Adam ni. Karena pedatuan urang nang paling memuliakan Rasulullah Nabi Adam. Nabi Adam tu kaluar di dunia ni, Bib ai, bukan karena apa-apa. Mun dipikirakan kan Nabi Adam tu di dunia ini, baapa sidin keturun ke dunia? Di surga tu urang apa nikmat? Handak bebinian, bini sidin paling cantik Siti Hawa. Handak surga apa? Di surga tu apa? Kada usah lagi benaik pohon, handak pohon durian di surga. Kada usah benaikan lagi, diitihi turun sorang durian. Buah napa? Buah dada lengkap. Han, Siti Hawa tu ganal susu sidin itu. Ai, Pak Abah bisa melihat lah. Nah, susu Siti Hawa tu ganal. Ya, kalau ini kisah. Ai. Handak apa aja pian ada di surga itu. Maka nyamannya tu rasa di surga tu nyaman banar. Buah-buahan tuh. Nang ngaran nyaman tu nyaman ja. Itu biasa. Ini maksudnya nyaman banar. Bah. Sampai takabubutuh kerasaan nyamannya itu. Makanya jar Guru Sekumpul bahari, amun anu kita ni rasai apa aja nyaman, rasai asa nang halal-halal aja, rasai nyakar burung tuh, burung napa nang pitikau kan apa nang nyaman tuh. Dirasai samuaan. Ya kan, rasai yang nyaman-nyaman tu nah, supaya di surga kada takajut. Karena mun di surga kaya Habib ni kan sudah biasa makan apa ngaran tuh burung, burung apa nang nyaman tuh. Nah, burung punai umpamanya. Jadi di surga kan ada jua itu. Kan aku pernah di dunia makan burung nang ini nah. Dirasai di surga pulang bini 12.100. Jadi kita ini pacang memaduakan bini di surga barataan. Amun kaya dirasai dunia ini kaya apa kita? Makanya urang kawin dua tiga tuh merasai supaya kada takajut. Makanya Guru Jamal tuh kayaknya di surga kada takajut lagi sidin. Kita masih takajut masih. Oh, kaya ini pang, makanya mudahan sebelum nang kita ini sebelum pemilu ini mudahan kawin nih. Adanya padah. Mudahan kawin dua ikung bini supaya alasan supaya jangan takajut saja. Masa bini kada purun, purunnya pang melihat laki takajut di surga. Ah, ya Allah. Di surga Nabi Adam itu sidin ada, lalu kanapa sidin hakunnya memakan buah khuldi? Han, buah khuldi itu dimakan, dimakan sidin. Dasar diuntal sidin. Padahal sidin tahu bila makan ini turun ke dunia, sudah tahu sidin. Di dalam ilmu itu tahu sudah, sudah. Bukannya kada tahu Nabi Adam itu nabi, kalau nabi. Ayo siapa madahkan Nabi Adam yang nabi? Cempeleng banar eh. Ya kalau Muhtar ya, Pak. Nabi, nabi itu Nabi Adam. Nabi itu. Tapi sidin tahu kalau saya makan ini, kata beliau, kalau kulo mangan, mangan. Barangnya bahasanya kasar, kalau bahasa Jawa kan dia juga dahar, ya kan? Makan ini pasti kan akibatnya tagugur ke dunia, pasti diturunkan. Tahu sidin. Anu apa sanksinya tahu sidin. Bila saya makan ini pasti ke dunia diturunkan sudah. Tahu sidin. Tapi dikarang dimakan sidin supaya turun ke dunia. Salah lah sidin makan itu. Bah, bungul banar, salah banar baca ini. Bungul di kamu singkat turun kada ada muha eh. Amun Nabi Adam kada turun, muha kita ini kada ada nang madahkan salah aja. Kada ada badahulu gitu. Ini berpikir ini mesti pintar-pintar sedikit. Ini kadang-kadang Profesor, doktor, hebat pun. Aduh, tapi tolol. Kita leh, profesor, doktor, macam-macam, umpamanya. Tapi kada kau mikirakan, itu ngarannya gonggong bin ajaib itu ngarannya. Kita ini biar kada bungul, biar bungul asa yang tambuk kaya itu apa? Mun tambuk tuh keterlaluan jua pang kaya tambuk. Kada kawa dimakan tambuk. Turun, tahu sidin. Tapi imbah sidin makan itu, apakah sidin diampihkan jadi nabi? Kadada bakas mantan Nabi Adam. Mun mantan RT, mantan mintuha, mantan bini dua, ada itu. Ada ini pada. Nah. Ini kada ada, ini kada ada. Makan sidin, dimakan sidin itu, turun ke dunia. Kanapa sidin makan itu? Ternyata ujar sidin, di surga tu ujar bahasa Inggris tu lengkap. Bukan lengkap lagi, lengkap. Lengkap nikmat kadada, kadada, kadada sama sekali tinggalnya. Sidin Nabi Adam ini melihat masih ada lagi nikmat nang kurang. Ternyata nang kurang itu panghulu nikmat balum ada di situ lagi. Di mana? Masih di awak sidin. Juriat sidin nang paling luar biasa Sayyidina Muhammad. Tapi kada kawa mangaluarakan di dalam surga. Handak mangaluarakan kada kawa. Bahimat sidin, bahimat mangaluarakan nih. Dengan sebab apa? Dengan sebab laki bini. Oh, ya Allah. Kadang-kadang, ih, kan sarasinya batungging macam-macam. Kada mau keluar. Kenapa? Karena janji Tuhan itu keluar di dunia. Nah, makanya Habib Ali sahibul Maulid mengatakan, nang dibaca oleh syair tadi, penyair qasaid tadi, apa jar sidin? في جنة ما شغني من وصفها إلا لكون الحب فيها خيما، إلا لكون الحب فيها خيما. Di dalam surga jar sidin. Aku jar Habib Ali kada mau unting nikmat surga itu nang hebat-hebat tu. Melainkan aku di dalam surga nang kuitihi, nang kubidik jar sidin. Nang kumusyahadakan, nang kutemui adalah Jaddanal Mustafa, Sayyiduna Muhammad. Laula Muhammad ma khalaqtu jar Tuhan jannah. Kalau kada surga, kalau kada Nabi, aku kada maulahakan surga itu. Bahkan alam semesta diciptakan Tuhan karena wujud Nabiyuna Muhammad. Jadi sidin ka masuk ka dunia ini bukan apa, karena handak menzahirkan wujud Nabi Muhammad. Nah, ini jadi hebatnya Nabi Adam. Biar aja dipadahkan urang salah, urang nang kada paham, tapi sidin lawan nang berkat, jakanya kadada urang nang ini nah, kada ada nang itu, wa taqallubaka fis sajidin, mun kada nur Sayyidina Muhammad, kada ada surga nang itu. الجنة ونعيمها سعد لمن يصلي ويسلم ويبارك عليه. Surga dan isinya disediakan Tuhan bagi urang nang berselawat lawan Nabi Muhammad. Anu, kacamata kada dapat cari. Sekalinya di sini andaknya. Rupanya BP handak bakacamata jua nih, gini rupanya. Ini tuh, ini hawas jua ini, cuma bakacamata jua. Adanya pada. Nah, nyambung sedikit. Ini supaya tahu aja kita ini, supaya tahu lawan kedudukan Nabi. Nya makin disambah-sambah kedudukan Nabi ini, lalu tambah cinta ya kalau Beb. Ujar Habib Ali, Pak, wala yumallu takraruhu bikasrati tardad. Kada bosan-bosan menyebut kebesaran Nabi. Jadi kalau kita nih, kan kita ini kan pacang matian jua barataan. Ini nang kaya jamaah kita sedang kita doakan sudah nah. Meninggal Guru Fadli, hari Senin tadi meninggal, malam Selasa tadi meninggal Guru Fadli, meninggal. Banyak, alhamdulillah. Sidin bagus ya, bisa, bagus banar sidin urang lawas bahari, anu, umpat jua ngaji di Sekumpul, bisa lagi di Keraton bisa jua. Pernah jua anu, salam jua bahari saya 83, 84 tu meninggal. Alhamdulillah, anu, apa ngaran tu, bagus urang, ya kalo, alhamdulillah. Sidin katuju bamulutan jua, katuju basalawatan lawan Nabi, alhamdulillah. Ya, mudah-mudahan ai kita ni jua taumpat, termasuk urang-urang nang dicintai Nabi barataan. Mbah, siapa lagi nang kita cari, mencari siapa kita ni lagi? Kada ada siapa-siapa nang kawa menolong kecuali Sayyidina Muhammad tu aja. Nah, liwat paguruan, liwat paguruan kita, guru kena sampai ke Nabi. Ya Allah, itu aja, kada ada urusan lagi. Dunia sudah mulai pina anu, camuh jua sudah ini, ya kalo. Sana sini bala bencana macam-macam, ya kalo. Banjir macam-macam, ya kalo. Dalam kalambu banjir jua. Begitu handak kawin, banjir bini lah, banjir banyu mata. Laki handak kawin, kasihan. Wah, iya, sedih banar. Urang datang ke wadah ulun ni, Bib ai, hampir 99% mengadu lakinya kawin. Wah. Mengadu dua ulun, doakan guru laki ulun kawin, kaya apa jaku, aku aja handak kawin jua. Mengadu, maka nang ada nang mulai lawang apa sih? Belum apaan sudah sedih bedua kita. Guru jar, oh, guru jar. Laki ulun kawin jar. Di SMS aja. Mana aja aku makasih di ikam, aku aja kawin jua sama. Jadi jar bini ulun di atas tu, urang tasalah alamat tu jar. Jar bini tu salah curhat jar. Tacurhati urang sama handak kawin kali rasanya. Kanapa? Karena inya katuju kisah kawin jar, katuju banar kisah kawin jar. Ada jua urang batakun katuju kisah kawin jar, buktinya kadada jar, ada jua kaya itu. Jar ulun aku ni jadi kisah kawin itu, tahu lah ikam. Nah, karena handak. Makanya bibinian di kita kalau ada urang kawin, nah, jangan kalau laki kawin. Tapi pulang lakian jua pang, lamun lakian ini padanya sanggup aja, silakan, up to you, kawin silakan. Please and please, kawin silakan. Tapi kalau inya lakinya kada mampu, inya duit aja pina behutang tarus, padanya awak pina kada kakaruan, jua kawin, umpatan aja kada bujur niat karena Allah tuh. Jangan, itu mahancur, haram hukum itu. Tapi amun inya duitnya ada, ya kalo kemampuan kuat, nang ini Su Anang ni masih anu aja, masih halo, halo Bandung, masih. Ayu aja situ. Nah, amun urang tu baniat, aku kawin ikhlas bujur-bujur, akunya kawin karena Allah, karena mengikut Nabi Muhammad. Bah, itu jangan dicecela, kan bahaya. Itu karena mengguyang di bawah, terkena ke atas tu bahaya. Artinya mengguyang urang tu sampai ke Nabi tu. Nabi nang menggawi itu. Nabi dari Allah. Bila mengguyang Nabi, terguyang Allah Ta'ala gitu. Wah, jadi kada kawa nang kaya itu. Jangan pian bemamai, laki kawin, kawin, jangan, kawin katulahan. Aku madahkan aja. Nah. Pian pang bila jar, ya, kedua ini belum lagi ya, Pak. Kita ini bukannya kada jua pang takutan, kada jua. Gair aja maksudnya. Kita wani, wah, bini lebih wani lagi nih masalah. Itu nang maulah nang camuh dunia persilatan. Bah, kalau kita menggawi kawin tu ujar lah. Kalau urang kawin dua tiga tu hebat itu. Itu mutabaah lawan Nabi ngarannya. Oh, kada gampang, nilainya ganal, cuma jadi bibinian nang kaya itu cari anu aja, kaya masuk surga, cari jalan lain aja jar. Ada bibinian nang kaya itu bocap, cari jalan lain aja gin cukup aja, kami kada sanggup jar. Cuma jalan nang paling cepat dan tepat dan nang di kelas tu, nang kelasnya tu paling atas. Nang artinya kelas tu jar Tuhan, ini serahkan kuncinya, ikam pilih aja handak satu kah, tujuh kah, delapan, ya surga delapan. Udkhuli, udkhuli, masuk, udkhuli, masuk, ikam masuk, terserah ikam di mana aja nang ikam handaki lah. Ini kuncinya. Ini urang nang babini banyak tu kaya itu. Bibinian ini diberi Tuhan kunci. Jadi bibinian ini ada jalan, kami jadi cari jalan lain aja. Kan itu bibinian jua cari jalan lah. Padahal itu jalan hebat sudah, kada gampangan. Kehendak kita tuh kaya itu pang lah. Kehendak kita tuh gampang. Tapi kena di akhir kena bingung jua binian tuh. Lalu timbul menyesal di akhir kena. Karena kena batingkatan di surga itu, batingkatan. Jadi bibinian nang kada hakun dimadu ni kena merana di akhirat. Malah bibinian hakun dimadu. Beh, jaka aku tahu semalam kaya itu nah. Ya Allah. Nah, dipada baik menyesal wahini pada kena ya Allah. Baik menyesal wahini pada kena. Belum terbaca lagi, belum terbaca lagi. Nah, ini masih kisah bibinian aja masih ini. Bah, kada gampangan ini, dan sunnah nang paling berat tuh ini. Perasaan ulun paling berat tuh sunnah menggawi sunnah kawin nih. Mun kita sembahyang, sembahyang duha, sunnah Allahu Akbar, biasa aja. Dua kali berduha kita biasa aja. Sembahyang tahajud 1000 rakaat, 100 rakaat, biasa aja kita. Kada ada bakalahiannya orang. Basiwak lah biasa aja. Tapi kalau sudah bakawin, kawin kan, timbul bakalahian. Oh. Nang tadinya rajin ke majelis, timbul kada jadi. Bininya mengacak di gulu. Ayo ke mana pian? Kalau ke majelis ya lakinya ke mana? Handak rapat ya, rapat ke mana? Marapatakan nang itu. Nah. Jadi bibiniannya sebujurnya jua, bibiniannya nah, aneh. Bah, ngalih aku bakisah nih. Aku dah handak jua, cuma kada kawa masih, itu masalahnya jua. Cuma mun kada mampu, jangan dikakarasi. Pacang tahutang-hutang banar, mahambur cirit banar, ya, ngalih banar, ya. Nah, santai-santai aja mainnya ya kok. Ya, dainya badah, nah. Nah, sambung sedikit. Ya, mudahan dapat berkah berataan. Pokoknya jangan mencela, jangan menghina-hina gawian Allah Ta'ala, kayak itu nah. Aslim taslam, menyerah selamat habisnya. Imbah itu kita memasuki pulang masalah Fatihah sudah semalam lah. Ini sambung pulang. Nah, lalu ujar sidin pulang, kita sambung, ini gawian Nabi jua sembahyang, "Shallu kama ra'aitumuni usalli." Sembahyanglah engkau sebagaimana melihat aku sembahyang. Kita kada kawa melihat Nabi pang, cuma di ilmu Nabi. Mun handak lihat gawian sahabat, sahabat pun kepada tabiin sampai kepada guru kita. Nah, kita itu guru Sekumpul kaya apa sembahyangnya kita lihati, lihati buhan nang wali-wali nang habib-habib nang kaya apa. Nah, kita melihat dari situ, Rasulullah pulang lihat dari situ, gawian Nabi. Karena seluruh wali-wali itu kadada beisi gawian hakikatnya, melainkan nang diumpatinya itu adalah hakikatnya gawian Sayyidina Muhammad. Jadi al-waliyu fil zahir wa huwa nabiyyu fil batin. Zahirnya wali, namun pada hakikat di batin itu gawian Sayyidina Muhammad. Sebagaimana habaib-habaib nang ada nih. Zahirnya habaib, namun nur nang ada di awak sidin tu sabukuan ampun datu sidin. Berarti datu sidin jua nang ada. Alhamdulillah kita, mudah-mudahan apa ngaran kampung kita dengan barakat habaib banyak salamat, Allah Ta'ala salamatakan barataan. Panjalasan ruku, ruku ini bukan merokok. Rokok, ruku, jangan rokok, ruku. Jangan jua kop, rokok. Ini ada ain di kop. Urang menyambat ain takakap tu ada, Bib lah. Urang iya kana, iya kanak, iya kanak, ain tu jadi kop. Iya kanak, iya kanak, ya. Sembahyang, sembahyang duhur di higa tawing. Di sebelah tawing ni ada tanaman anu, tanaman pisang. Anak di situ mencari pisang. Nah, abahnya ni iya kanak, iya kanak. Ujar abahnya, iya ai bahai. Nah, ya kan? Urang iya kana ain, iya kana. Waktu guru Sekumpul nyebut ain, bulat banar ainnya. Aku aja masih kada kawa kaya itu gitu, luar biasa. Apalagi di Yaman, ain Yaman tuh, ain Yaman tuh, mantap-mantap ainnya. Ujar guru Sekumpul, ain Yaman di sini. Ali, wan bagus kalau nyaman. Assalamualaikum, ya Allah, assalamualaikum. Tapi amun kada bisa, jangan bakakarasan sembahyang. Mengenakan jangan jua, mun pacang seorang batuk-batuk, assalamualaikum, batuk jadinya. Ini tuh, sang sedang aja, la yukallifullah jua dah. Nah, itu. Cuma sambil batakun jua. Ruku, ruku. Sembahyang tadi. Sakurang-kurang ruku bagi orang yang kuasa. Ini bagi orang yang kuasa. Lawasnya sudah kada tabaca, hanya berapa bulan ini. Biar aja. Sambungnya jadi ini kitabnya sampai kiamat kada tuntung nih. Enggak kayak ini. Ini kitabnya kada penting tamat, yang penting paham. Tapi bagus jua tamat, bagus jua tamat. Nah, bagus jua tamat tu kada nyalahkan pang. Yang penting pahamnya, tapi pahamnya datang dari Allah Ta'ala jua. Ya, nang mendatangkan paham tu Tuhan jua. Kita ini suruh belajar aja, urusan paham Tuhan. Nah, jadi sekurang-kurang ruku bagi orang yang kuasa. Ini nang kuasa, nang kawa ruku. Amun urang ruku kada kuasa, kada kawa ai. Inya kada kawa ruku kaya itu nah. Inya kada kawa ruku, kada apa-apa ai. Ini nang kuasa, mun nang kada kuasa, nah iya. Kada kawa, kaya itu ja nah. Amun diterusakannya patah tiga nih. Jadi sekurang-kurang ruku, bang bungkuk jar, berbungkuk sekadar sampai dua tapak tangan ka lututnya, sekedar sampai dua tapak tangan ka lututnya. Nah, sekadar sampai dua nih tapak tangan nah. Rohah ngarannya nah. Ini rohah ngarannya. Nah, sekadar andai kata diandaknya, nah, umpamanya kada baandak pun kada baju, cuma kada bagus. Diandak masa kada bagus. Coba diandak bagus nah. Nah, sedikit aja pang tuh. Nah, diandak nah. Nah, ini kaya itu. Nah, jangan ke sini. Ini ada orang yang ke sini. Nah, jangan. Tinggal. Nah, nah, nah. Itu ngarannya lemper lembing. Nah, aja sembahyang jar. Allah. Nah. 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 Kanapa jadi sembahyang kaya itu? Ittiba bin Nabi, maumpati Nabi. Batis rataakan mun nang sanggup. Kecuali batisnya kada kawa lagi, mau kaya itu badahulu kada apa. Nah, nah kaya itu. Anu, apa, sisibrin. Sakilan. Imbah itu pulang. Nah, handak ke sini. Nah, kaya itu. Nah. Jangan rapat nang itu, kada bagus. Kalau pina ditunjul mintuha tuh gugur. Nah. Jangan jua terlalu kaya itu. Nah. Ada nang sembahyang bapak-bapak. Nah, nah, nang kaya ini. Nang tapahera aja jua lagi nih. Ada batasan itu. Kenapa? Karena ditakluki sembahyang itu ditakluk dalam dengan ilmu. Ilmu tahu, ya kah? Karena rukun itu 13. Jua ilmu, ilmu itu di mana? Ilmu tartib dengan niat. Nah, ilmu tahu sudah. Jadi nang tahu itu siapa? Kan tahu. Ada orang tahu. Mun tahu tuh berarti lain tempe. Kan tahu. Ada kalau tahu di hati tuh, rasa tahu. Ini mun kada dibukaakan sama sakira nih, ya Allah. Nya mun kada dibukaakan, kada dijalakakan, kada dijalak, kada di macam-macam, kada dibilak, kada tahu. Urang nukar durian tuh kada dibilak, dijalak. Nah, nukar di pasar situ nah, di tepian tuh. Nukar kah, pilihakan deh kita. Nah, dibilaknya, nah, dijalaknya. Imbah itu kucikakan ya kucikakan. Ras, oh manis, manis. Nah, kaya apa aja? Ya, sudah. Ya kalau Beb. Ay, kita ini kan banyak makan durian jua. Imbah dibilak, dibelah, dibelah dulu. Hanya dibilaknya, dijalaknya. Imbah itu kuciknya lagi. Duh. Dirasai nah, nah, tangan kita bermain nah mengucik. Imbah itu jilat. Nah. Kaya apa? Manis jar. Nah, kaya apa? Jadi sudah mintu. Mesti nang kaya itu. Mintu kalau tak. Kada, mun kita makanya memilihakan nang ahlinya. Mun nang kada ahlinya bang alih. Buka bahulat, bahulat, bahulat. Kaya apa mun sarang itu bahulat? Kada kawa dibayangkan. Kenapa kau mengikuti ini tadi? Tadi ingat. Pina nyaman di sini, Bib ai, sekalinya ini. Ya kalo, tahu kalo, ada tahu kalo, ada tahu nih, nih. Nah, nih, nah. Ini apa ngarannya? Ini apa ngarannya, nih? Tisu kalo. Kenapa jadi madahkan tisu? Karena tak tahu. Mun urang kada tahu dipadahakannya ini kena anu plastik. Plastik jar. Ya kalo, ini nah kacamata. Dipadahakannya kan engkol Inggris. Inya kada tahu. Makanya pelajaran aljabar bahari, satu kali satu sama dengan satu. Mana bisa satu kali satu sama dengan satu? Itu ilmu pasti sudah. Mun ada urang madahkan satu kali satu sama dengan 24, nah, ini kada tahu ngarannya. Itu aja. Dua kali tiga berapa? Enam. Amun ampat kali enam, 24. Tapi ada ampat kali enam, 30.000. Di mana? Tukang foto. Begambar dia berapa? Berapa? Ampat kali enam. Berapa ampat kali enam? 30.000 jar. Salah lah. Begiring makom. Begiring makom. Kaduduk makam ni kada kawa, kadang-kadang di luar pada akal, tapi bujur. Kita aja nang kada menangkap, padahal itu kada menang, padahal bujur. Cuma kita kada tahu karena kebungulan kita, Pak. Betul sekali. Tahu kalo? Tisu tahu kalo? Nah, ketika tahu di hati, tahu tuh, itu adalah ilmu. Apa ujar al-ilmu? Nur, ilmu itu cahaya nang menerangkan di hati itu, bukan cahaya kain, cuma tahu tuh nah. Itu min Sayyidina Muhammad. Coba bayangkan kita tahu berataan nang ini, kita lupa dua nabi, ruginya. Padahal nang tahu di hati ampun Sayyidina Muhammad. Kenapa kada tahu? Kacang lupa dengan tanah. Banyak orang kulit dengan tanah. Kada tanah kan menanam. Banyaknya kita lalai, makanya Allah berfirman dalam Al-Quran, "Wala takum minal ghafilin." Jangan engkau menjadi orang lalai nang lupa. Jangan lupa. Lupa ke mana? Jangan lupa lawan Nabi Muhammad, karena Nabi ini yang menyampaikan kita ke hadrat Allah. Nur nang nyata ini, Nuril Mubin ini nang menyampaikan kita ke hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayo kita tahu-tahu nih, dikira tahu kita kah lain. Itu nur nang ada di hati kita. Biqaulihi ta'ala, "Wa'lamu anna fikum Rasulullah." Di dalam dirimu ada Rasul, ada nur di hati kita. Ampun Nabi Muhammad. "Qad ja'akum minallah nurun wa kitabun mubin." Supaya kuat ke Quran bukahnya. Makanya Quran dengan Nabi kada mau terpisah. Amalan kita Quran, Nabi, kemudian salawat kita lawan Rasulullah. Ini supaya mau nih menghidupakan nang mences nang nur di awak kita ini supaya tarang, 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 tarang. Bilanya sudah tarang, nyaman balilihat. Ada urang tu mata bagus ja, cuma katarak. Hatinya kada tarang. Nya nang penting dalamnya nang tarang. Tapi luar ni penting jua tarang. Cuma nang diutamakan di dalam tu tarang. Cobalah kalau orang tu melihat, munnya mata kabur, siapa itulah, siapa itulah, siapa itulah. Matanya kabur, tapi masih bisa bersama-sama lah, bisa. Tapi kalau dalam di rumah tangga, rasanya tahu kita. Itu kada main mata lagi, mun bini itu tahu, ah, nyamannya rasanya tahu. Ini makanan nah, bini, ini tahu pasti biniku masaki. Ya Allah, Beb. Ini masakan biniku, ini masak tahu. Biar bini itu berjalan ke mana tahu mah. Ini mun bini nah rajin bemasak, mun bini nah kada tahu masakannya apa tuh. Aku jar Habib ni nah, kada kawa misahi biniku tu, kada mau kawin, kada mau kawin bini aku. Kenapa, Yun? Aku tahu banar rasanya biniku tu jar. Wah, ya. Rupanya dijilat sidin bahari. Makanya ulun bawai kawin, ulun panjang-panjang kada mau, sidin kada mau, kada mau. Ada kada merupakan biniku tu jar. Wah, hebat di kita. Nah, itu orang sudah merasai bini. Mun kita kada merasai ini, ini rasai ya. Han ilmu itu sembahyang tu ilmu. Ada lagi sebuting, cuma kada disampaikan tu kena aja tu. Kada perlu disampaikan di sini. Itu kecuali empat mata. Empat mata, amun kada guring. Munnya guring dua mata aja. Itu penting banar, penting banar. Nah, jadi bangkit sekadar sampai dua tapak turun dan wajib bahwa tiada ada tujuan lain selain daripada turun untuk ruku. Kada boleh kita ruku itu batujuan nang lain. Kalau sembahyang tu memang ruku, ruku, kada boleh. Situ ada umpamanya jam tangan. Sambil ruku maambil jam tangan. Eh, jangan ambil jam tangan. Sambil ruku kada boleh. Menyalajur kada boleh. Kan ada orang sembahyang nang kisahakan sembahyang apa nang subuh Jumat tu, subuh Jumat ada kalo. Kan ada ngarannya sujud tilawah. إنما يؤمن بآياتنا الذين إذا ذكروا بها خروا سجدا، خروا سجدا وسبحوا بحمد ربهم وهم لا يستكبرون. Nangis sembahyang. Kan sunat sujud sajadah, kada wajib pada itu sunat. Cuma Nabi menggawi nang itu sujud sajadah. Tapi orang ni kada tahu. Nah, di ilmu kada tadi. Nur Muhammad kada terbuka lawan inya belum. Kada tahunya. Dikiranya ruku. Allahu Akbar. Melihat kawan sujud nih, Pak. Nyut dia langsung. Nah, nah, nah. Allahu Akbar. Orang ini sujud, nyut dia langsung. Kada boleh kaya itu. Itu ngarannya menyalajur. Nah, labah aku sampai keingatan di anu, di susu tadi. Nah, jangan. Makanya handak begawi apa aja, beilmu, manut ilmu dulu, jangan asal gawi. Biar amal sedikit tapi pakai ilmu lebih bagus daripada amal banyak tanpa ilmu. Rajin sembahyang, beribadat, beribadat banar, cuma kada belajar. Iya, habis asar sembahyang sunat jua. Habis asar sembahyang sunat kada baampihan. Allahu Akbar. Ditagur, jurang kenapa sembahyang? Anu jar, anu nih membalas yang semalam jar. Padahal haram sembahyang asar. Habis asar sembahyang sunat haram, kecuali di Makkah. Habis subuh sembahyang sunat haram jua, kecuali di Makkah. Ini mana sembahyang sunat di dalam kamar mandi ganal WC. Sembahyang sunat dalam WC itu no. Salah kata wadahnya pulang kada tahu. Tulak haji. Kebanyakan orang di dalam kamar bingung. Masuk aja berdua laki bini dalam kamar mandi. Tuh menunggui, banyak banar orang menunggui di luar. Sakalinya sini bah anu behimat banar, dikira sembahyang. Sekali diintip, wah, di dalam WC, dalam WC kamar mana? Anu jua kawa kada paham jua. Kawa kada paham jua. Jaka diberi kesempatan kawa. Ini kan diberi kesempatan. Jadi rupanya kada tahan lagi suanang. Pura laki bini bakamih dalam WC po. Alinya habis banyu junub. Kisah. Tapi kejadian itu di alam sebelah sana. Nah, itu tadi, jadi tujuan lain kada boleh hanya ruku-ruku aja. Sedikit lagi. Disunatkan pada ruku itu sunat membaca di waktu ruku. Habisakan dulu Allahu Akbar. Ini gawian Nabi nih, sembahyang ini gawian Nabi, ampun kita kali kita musyahadah aja, menyaksikan bahwasanya aku menggawi pekerjaan Nabi. Lalu sembahyang kita lawan Nabi itu kada terpisah. Bilanya sembahyang itu kada terpisah lawan Nabi, dipandang oleh Allah Ta'ala. Allah memandang kepada hambanya, kalau si hamba itu Nih, kada bapisah lawan Sayyidul Wujud kakasih sidin. Napa bacaannya? Nah, disunatkan pada ruku itu meratakan belakang. Nah, belakang itu diratakan dulu dan leher. Nah, jadi umpamanya di kapan kada gugur kaya itu kalau. Nah, jangan nang kaya itu, Allah Akbar. Kecuali sidin kada mampu lagi memang kaya itu. Mun kita mampu, kada boleh Allah Akbar, kada boleh. Nang kaya ini kada boleh jua karena kada rata. Jadi mesti rata. Tapi umpamanya kalau ada orang umpamanya sembahyang nang kaya ini, kalau pun ada umpamanya ada orang sembahyang kaya ini nah, jangan jua disalahkan. Kalau pina ada makam orang tu jua lah, kalau pun ada kena melihat guru besar aja sembahyang kaya itu, jangan disalahkan jua. Kita kada boleh menyalahkan orang. Kalau orang tu ada alasan tersendiri, ada jua. Ini nah, untuk kita umum nang secara umum ini, kita turut nang ada aja. Jangan, amun kada tahu jangan umpat campur. Apalagi sembahyang Allahu Akbar aja. Nah, begini. Bahari, Bib ai. Ingat lah pian waktu di wadah sidin nih. Ada Kiai Fathur Rahman bahari orang di Jawa. Pasuruan. Kiai Fathur Rahman tuh kalau ulun menghadapi lawan arwah Guru Sahrul, lawan bahari menghadapi, melihat sidin sembahyang. Cuma tuh yang dituruti tuh makam sidin. Sidin sembahyang ini kada sampai 5 menit sembahyang sunat. Apa sembahyang kamu kaya itu nah, ulun menyaksikan bujur di masjid raya. Sidin sembahyang dari Jawa. Dasar wali Allah Ta'ala, cuma jangan dituruti supaya tahu. Lagi sidin sembahyang, sidin duduk ya sembahyang dia. Fatihah tuh kada tuntung, kita umumnya kada tuntung. Allah Akbar. Di belakang mitihi. Wah, hebat nih. Itu aja kita. Mengeritik kada wani, maitirat kada wani, apalagi menagur kada wani. Kalau dihantam saja. Nah, urang wali jangan macam-macam. Jadi kalau ada orang pina macam-macam jangan dilihat itu. Nang penting urang lihat ada alasan apa kada urang tu. Nah, amun kita kada sampai ke makam situ, jangan umpatan. Kalau mungkin aja umpat jua mau. Datu Sanggul bahari, ingat lah Datu Sanggul? Tahu lah Datu Sanggul? Datu Sanggul, tahu lah? Datu Sanggul. Ya Allah, Datu Sanggul bahari. Datu Sanggul, tahu lah Datu Sanggul? Nah, Datu Sanggul. Datu Sanggul bahari, sidin baudu. Nah, ada bacaan tu riang-riang apa tu kada ingat. Nang baca sih, tapi sini urang panak lawan Tuhan. Bacabur sidin. Bok, bacabur. Bacabur sidin. Urang baudu tu bacabur. Tinggalam. Baya bangun. Bangkit anu nang bakas udu tu aja nang basah. Nang lain kada. Mun kita bacabur langsung. Jadi makam tu kada kawa diumpat itu. Itu urang jangan diumpati, kita nang apa nang diberi Tuhan itu aja disyukuri. Ada sebuah umpat macam-macam. Ih, ada jua bahari urang mah. Babacaannya lain, ada tukang sanggul kan Tuhan nang itu asik banar. Ada ni kada. Gerabak gerabihim jar. Bintang kalam. Bajauhan kaya pak tahi, aku handak banyalam. Wah, jar. Gerabak gerabihim jar, bintang kalam. Bajauhan kaya pak tahi, aku handak banyalam. Wah. Oh, tapi urang-urang bahari lah, biar kaya apa ja wali, kada meninggal berkat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tahalang apa ya, sangkalang sangkaling, tempurung bulu-bulu, tahalang tapaling, nang dan tujuakan ka lubang nang babulu. Wah, tapi ujungnya berkat la ilaha illallah Rasul. Kaluar kada banyu pelungsur bahari. Urang bahari, urang bahari. Bah. Urang bahari tu tuha, Bib ai, kada gampangan. Mun dicari, libat lagi cari kan. Hah? Ayo urang bahari. Mata pulang anu. Mata kalimpanan urang bahari bacaannya kada ngalih. Cuma berkat nang itu nah harat banar yakinnya. Giling-giling tansadu, tansadu manyubarang. Picak mata hantu, mataku tarang. Berkat la ilaha illallah. Makanya bibinian tu kalau menghadapi laki, bibinian tu kalau menghadapi laki, artinya baagak lah, baaksi. Ini kada, kalau sudah ke undangan, uma pakai baju nang empat lapis, baju nang larang dari Singapura ditukar macam-macam. Imbah sudah menghadapi laki, ya Allah, baju cap terigu. Pupurnya pulang kada mau pupur kosmetik nang Wardah apa tuh kada mau. Lain jua pupur anu, pupur dingin. Babaya laki handak mencium kalimpanan mata laki. Kaya apa laki handak kada kawin lagi amun coba mun baaksi begincu ini apa digincu. Nah, bilang kasihan, ya Allah, nah, baya-baya handak mencium laki kalimpanan, kipas angin nyarak pulang. Mau aja laki handak mencium. Kada pinandu lagi laki lawan bini, siapa ikam kalimpanan. Jadi handak bahantup lawan bini betiup mata. Pus. Lagi ke undangan pakaian nang bagus-bagus, imbah sudah hadap laki, uma. Minyak kulanjar. Campur lawan iwak peda. Bingung nang laki menghadapi bini. Tapi jar laki daripada kadada paksa ai dirayu-rayu pulang daripada inya kada membari. Tapi amun bini dua uma nyamannya eh. Makanya ujar bilanya bini tom bini saikung tuh bilanya bini haid laki umpat haid jua. Bila bini nipas bini laki umpat nipas jua. Bila bini sarik pret terus. Jadi mun bini dua nyaman sedikit, mun itu haid kawakan pang apa ngarannya itu serepnya. Ah itu ya kalau Bib lah itu amun wani pang itu eh. Munnya tiga ikung bini makin nyaman. Munnya haid ketiga tambah ya sebuting lagi empat. Bilanya keempatnya haid maka pengumuman di kampung sini haid seberataan kah tuh. Ini kan curhat aja. Kada menyuruh, kada ulun ini menunjukkan bukan pian ulun kada kawa kaya itu. Tapi alhamdulillah mudah-mudahan aja nggih. Mudah-mudahan kawin berataan aja. Nah itu jadi sampaikan dulu biar sedikit dan yang penting masalah rokok ini pekerjaan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sekadar kita menghibur diri kita karena kita ini menghibur diri hakikatnya kan Nabi jua bukannya kita menghibur Nabi Muhammad supaya Nabi senang lawan kita, menghibur anak cucu Nabi senang lawan kita. Nah, menyampaikan ilmu Nabi Muhammad. Sedikit lagi. Nang kedua, meletakkan tapak tangan di atas lutut. Itulah itu ini masih tuntung lagi dah. Nah, di sini kan nah, di sini diletakkan di atas lutut. Jangan di sini, jangan tadi. Jangan di sini, di sini. Nah, nang ketiga pulang, dia meletakkannya pakai tangannya nah sunat nah. Kada boleh berbalik kayak itu. Allahu Akbar, jangan ada boleh. Akhirnya macam-macam macam-macam di YouTube itu apa kadang-kadang ada nang sembahyang ya. Allah. Aku tadi membuka YouTube di mana kita dapat orang rukuk kena kamu naik ke atas kamu kena aduh aku bukakan. Allahu Akbar ya. Mun kaya itu. Amun kada beguru umpat kita ya sembahyang sama kita jar. Nah aja. Wah ini sudah macam-macam timbulan dan waduh aneh-aneh men. Ada nang sambil rukuk HP dimainakan. Ada nang sudahnya nang kaya itu nah. Bujur nah Allah. Ini berbahaya. Bilanya behimat menggiring bisa naik. Allah. Amun kada betakun lawan guru-guru bubuhan nang kaya ini, ya kacau kita. Kena mungkin di akhir zaman ya Allah. Bahaya. Bahaya. Han. Mungkin ya di akhir zaman bisa orang sembahyang sambil menggendong bini bisa. Bini bahambin Allah Akbar, sami Allah hamidah. Nah, jadi pasangan nah. Nah, nah. Akhir zaman ini aneh-aneh kita mulai. Ayo. Sudahnya nang batis benaik tuh sudahnya sembahyang kita melihat tuh. Kenapa jar mi'raj jar? Oh. Kenapa jar mi'raj jar? Tapi ya Allah. Ada nih waktu Allah. Wah, banar kita. Nah itu, jadi mesti belajar bujur-bujur mun kada gawat. Nang ketiga membaca subhana rabbiyal azimi Itu bacaan sunat tiga kali. Bisa sampai tujuh. Lima bisa, tujuh, sembilan, 11. Kada boleh daripada itu. Tapi kalau nang 11 itu, itu tergantung jamaahnya nang setuju berataan. Jadi kalau kita menggawin cukup aja nang tiga ini. Sebab belum tentu orang tahan 11 kali membaca ini tuh. Kalau kalawasan orang macam-macam, orang tua kan ada bakamih, macam ada handak macam-macam ya kalau sorang balalawas. Makanya cari nang cocok, nang baakuran dah. Bahaya jua mun imam dibenci makmum berataan. Bah, aku kada handak itu kalawasan jar. Maka baru membaca subhana rabbiyal azim itu kada jakanya ini. Subhana rabbiyal azim wa bihamdih. Talaju ini kada. Maka bilang subhana rabbiyal azim wa bihamdih. Nang lain maka 11 kali membaca. Ujar kai. Kai ini ada bakamih, kai ada bakamihan. Nah, aja kai. Ya kalau makanya khairul umur awsatuha. Bacaan yang terlalu panjang kita maghrib nang dibaca Waqiah. Rakaat kedua anu Tabarak. Iya aja kai lah. Nah, aja kai. Handak menagur sembahyang sih di hati ini kada lagi khusyuk. Bemamai aja. Hok banar aja. Di hati. Kena ikam aja. Ayu aja ikam. Ayu aja ikam. Sandal ikam tuh hilang tuh percaya aja. Tiwas malam-malam batakan aku, aku nih. Nih, aku tersiksa tahu lah. Ya kan. Bemamai tuh. Kada kawa lagi mengingatakan Nur Muhammad, kada kawa lagi mengingatakan Rasulullah, kada kawa lagi sampai kepada Tuhan apa? Amun kada khusyuk. Ini sembahyang menangis, banyak orang sembahyang menangis tuh. Sembahyang menangis itu mun disengaja batal. Sembahyang menangis tuh batal mun disengaja, kecuali kada sengaja membaca ayat padanya timbul menangis kada tahan lagi, itu karena kada tahan lagi. Rabbana zalamna anfusana wa, tapi itu dasar guru, dasar inya kada tahan lagi. Kada merubah ayat, kada apa itu. Ini nang bersengaja menangis. Ditatangisakan batal tuh. Hanya bismillah, menangis. Bismillah. Alhamdulillah. Iya. Batal tuh. Sampai teh. Batal. Makmumnya kerasukan berarti kan. Datang malaikat, "Hei, apa adabnya?" Dia malaikat, "Tumbur betul orang ini." Ilmu, ilmu. Mun kada beilmu ya nang umpatan tuh umpat jua menangis. Nang kadang-kadang lucu nih pe. Ayat itu kada menangis, seorang menangis, salah kaprah ini. Urang kisah ayat menyuruh kawin, inya menangis. Bungul. Fankihu ma taba lakum minan nisa. Itu menyuruh nyaman, kenapa jadi menangis? Bungul jua itu. Ya kalau lebih, oh mak ini sang 12 perasaan. Aku aja pakai nyaman, awak tuh merami sih kan, bersehat aja ya. Ilmu penting, nanti guru sombong. Ada lah nang wali kayak Habib Umar nang sembahyang menangis-nangis kita tidak. Nang buan nang wali kan. Nah, kecuali sidin umpamanya urang wali di kamar keasikan menangis sorangan kayak di timbul hati itu timbul kayak apa kerawan. Ya kita bisa rawan sorangan tuh bisa. Kada diulah tuh. Mbah tuntung menangis, mbah tuntung menangis, urang umpatan kalau menangis, tuntung. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Menjadi imam. Apa nih? Kayak apa tadi bagus tangisanku lah aja. Ya, kayak apa kok jadi imam tadi? Nangis kalau aja. Asik kalau aja, hebat kalau aja, tangisanku aja. Kayak apa aja? Isi guru, bah, kada ada lagi pian ini hebat banar. Bisa menangisakan orang, menangis pada pian hebat ini. Tuh, makanya isin hebat kalau aku. Itu ngarannya pujungan. Kayak apa handak ikhlas ini menangis dia sampai dua orang. Bila sorangan sembahyang kada menangis. Bila sorangan sembahyang kada menangis sebenarnya. Tapi amun sorangan, mun banyak orang, wah di situnya mengatur siasat tuh. Ratakan safnya. Yang kosong dipenuhi ya. Yuk, nanti setan masuk lagi. Yo, muha kada mau senyum. Janggut sampai ke sini nah. Takutan urang melihatnya nah. Babaya bapaling aja, Bib ai, babaya bapaling. Ayo, di mana? Beda kan, beda kan. Babaya bapaling lah. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ujar makmum di belakang, Allah, Mam, Allah, Allah. Bapaling. Ya kalau aja. Nah. Wow, langsung. Nah. Karena, Bu, jangan tatipu, jangan tati. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Dikiranya upih, sakalinya hanau, dilihat putih, sakalinya panau. Dilihat putih si gila, dilihat upih, sakalinya hanau, dilihat putih, sakalinya panau. Dilihat model, dilihat luar biasa, sakalinya biasa-biasa aja. Dilihat biasa-biasa, di dalamnya luar biasa. Kaya tarung ganalnya kaytu. Bila tulak ka pasar, Bib ai, menangis. Bibinian nih, kematian laki, banyak keluar, banyak ke pasar menangis. Maka katuju mencari di pasar orang menjual tarung. Mau dia mengikuti tarung, ini tarung. Nah. Bila bisukan mencari tarung di pasar tu nang japai kayni nah. Jadi jar tukang jual tarung, kenapa jar nukar tarung, kenapa? Anak berabiji kada jar, kaya kata ampun abahnya jar. Rupanya ampun abahnya kaya tarung sakon itu. Nah, lah. Jadi subhana rabbiyal azimi wa bihamdih. Itu kalau ruku, kalau sujud kena subhana rabbiyal a'la. Nah, itu kita sampaikan dulu, mudahan kita selamat dunia akhirat. Nang mudahan kabul segala hajat. Nang mudahan kita diberi Allah merzuki ikhlas fi talabil ilmi. Allah merzuki taubah wal inabah wal istiqamah wa ikhlasan niyah wa husnul khatimah. Ya Allah, wal istiqamah itu minta kayak yang minta Guru Sekumpul tuh, itu taubah wal istiqamah, minta doa mudahan kita dapat istiqamah, dapat husnul khatimah, berkat Nabi, berkat keluarga Nabi, berkat orang saleh. Wallahu a'lam bishawab, minta halal, minta ridha, pun maaf lahir batin. Akhirul kalam ala hadhihi niyat. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Farrij 'alal muslimin, ya arhamar. Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, farrij 'alal muslimin, ya arhamar, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, farrij, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, farrij 'alal muslimin. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم ارزقنا حبك وحب من يحبك وحب كل عمل يقربنا إلى حبك. اللهم ارزقنا إخلاص في طلب العلم في نشر جميع الطاعات برحمتك يا أرحم الراحمين. لا تفرق بيننا وبين حبيبنا محمد في الدنيا، في ساعة البرزخ، في القيامة، وبركة رسول الله، وبركة آل بيت رسول الله، وبركة يا الله من تعلق بسيدنا رسول الله أن تقضي حاجاتنا الآخرة، طول العمر في تقضي حاجاتنا والمسلمين. سلمنا يا الله. ربنا هب لنا من أزواجنا ذريتنا قرة أعين للمتقين إماما. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن رسول الله. ما شاء الله لا قوة إلا بالله. Kami beritahukan kepada para jamaah yang ingin menemui guru, kami harapkan untuk tidak naik ke atas karena kondisi guru yang lagi uyuh dan perlu istirahat. Sekali lagi kepada para jamaah yang ingin bertemu dengan guru, kami harapkan untuk sementara untuk tidak naik ke atas karena guru dalam keadaan uyuh dan ingin istirahat. Terima kasih. Cik. Bagi jamaah yang merasa ketinggalan kacamata, bisa diambil di ruang operator. Sekali lagi, bagi jamaah yang merasa ketinggalan kacamatanya, bisa diambil di ruang operator.